Saludos amigos, ¿cómo están? Buenas tardes, ¿cómo andan ustedes? Acá estamos, hoy ya en un nuevo viaje, bastante calor, estamos en el mes de noviembre, nos estamos yendo rumbo a la provincia de Santiago, al Río Dulce, estamos recién saliendo de nuestro pago Obispo Trejo, provincia de Córdoba. Y bueno, acá estamos, muchísimo calor, hoy estamos a 37 grados a las 2:30 de la tarde de este lunes, domingo, mañana feriado, ¿sí? Fin de semana largo. Nos vamos al Río Dulce, vamos a conocer un nuevo lugar como Media Luna, se llama el lugar, siempre hemos estado yendo a los bañados del Río Dulce, más específicamente al puente Paso de la Sina. Así que bueno, esperemos tener y poder compartir un lindo día